wen-id-awiɣ yiwet n teqsiṭ di yiwet n temdint anda yella yiwen iẓuṭ, amek ara s-nsemmi, donc iẓuṭ, yettxeyyiṭ, neɣ amek ara s-nini s taɛrabt wagini, di temdint, d acu ur d-yettbin ara fell-as akka cci ameqqran, neɣ, donc voilà, ttruḥen ɣur-s, ẓeṭṭen-d leḥwayeǧ, wa d aserwal, wa yeqqerṣ-as, wa lbista ad tt-id-yuqem, ad tt-id-iẓeḍ, voilà, lmuhim ixeddem leqdic-akini. Ixeddem leqdic-akini, d acu, imdanen ur s-ttaken ara azal ameqqran. Lweqt ideg yella yiwen d agezzar, boucher, donc netta ḥemmlen-t aṭas. Acuɣef? Axaṭer yettaṭṭaf-d akkagi, mkul mi ara d-yaweḍ taggara n ccher, yettaṭṭaf-d kra n weksum, ibeṭṭu-t ɣef yimdanen, yettak-asen, irennu-yasen akka imerṣun n weksum lɛali, yerna yettbuddu les clients, yettak-asen aksum. Donc akkagi i teḍra acḥal n lesnin, tettɛedday akkagi. Winna iẓeṭṭen akkenni, donc ur t-ḥemmlen ara aṭas yimdanen, ma d agezzar-nni ḥemmlen-t s waṭas. Yiwen wass, yewweḍ-d akkagi taggara n waggur, agezzar-nni ur sen-id-yefki ara aksum akken yettbuddu-ten taggara n waggur, yettbuddu-ten, yettak-asen akka ciṭuḥ n weksum, yernu-yasen-t, nutni wulfen-t, abrid-nni ur sen-yefki ara. Dɣa stɣerben akk, nnan-as: "D acu yeḍran akkagi? D acu i s-nexdem ɛni? Yezɛef fell-aneɣ, ayen akka ɣ-yekkes, ayen akini i ɣ-iwulef, yettak-aɣ-id aksum baṭel." Dɣa nnan-as: "Ilaq ad nexdem une délégation, ad nruḥ ad t-nḥellel, ad s-nini d acu yeḍran akkagi, d acu i nexdem ɛni." Wwḍen ɣer dinna, wwḍen ɣur-s, ruḥen ɣur-s, nnan-as: "Hatt u hatt." Nnan-as: "Nwulef, tḥemmleḍ-aɣ, tettakeḍ-aɣ-id, trennuḍ-aɣ-id aksum akka baṭel, mkul aggur, taggara n waggur, tettakeḍ-aɣ-id kra n weksum." Dɣa yenna-yas: "Awah," yenna-yas, "aksum-nni i wen-n-ttakeɣ mačči d nekk i wen-t-yettaken." Yenna-yas: "D wayen i yettxiḍen akka dihina, netta mi ara ifak waggur, yettak-iyi-d une somme d'argent, yettak-iyi-d akka kra n yedrimen." Yenna-d ilaq azal n yedrimen akini ad t-tefkeḍ d aksum ɣef wid izedɣen akkit di temdint akini. Yenna-yas d ayfi wen-d-beṭṭu, netta, ma d netta tura yewweḍ leɛfu Rebbi, alors dayen fukken yedrimen i yi-d-yettak akini, ifuk uksum i wen-in-ttakeɣ. Voilà taqsiṭ, tiswiɛin nekni ad nettxezzir yiwen i tama, imahat ad t-neḥqer neɣ ad t-nettxezzir s wallen ur ilaqen ara. Ad netɛeǧǧeb deg yiwen akkagi, ad s-nini imahat ccan-is d ameqqran, netta dɣa ur teẓriḍ ṣṣeḥ anda yella. S teqsiṭ akini.